Къэфакӏуэми уэрэд жыӏэми гуп илъэс бжыгъэкӏэ щызэхэткӏэ унагъуэм и бынхэм ирагъэщхь я зэхущытыкӏи, я зэрылъагъукӏи. Апхуэдэу Хьэбэз илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ щызэхэтщ Ашэмэз цӏыхубэ ансамблыр. Адэ ищӏ гъэхэм я пэщӏэдзэхэм Сидакъ Сулътӏан унафэ зыхуищӏу щыта музыкальнэ еджапӏэм къэфакӏуэ къудамэ яӏэ щыхъуа лъандэрэ кърабжэкӏ абы и тхыдэм и напэкӏуэцӏхэр. Ахэм ятеухуа псалъэри иришэжьащ махуэщӏ концертыр езыгъэкӏуэкӏ егъэджакӏуэ, культурэм и лэжьакӏуэ Шэрджэс Расьят. Псалъэм щӏыгъущ ансамблым и пэ махуэм къыщыщӏэдзауэ хэта щӏалэгъуалэм я сурэтхэр. Ноби зи щхьэц тхъуа къэфакӏуэхэр ахэм йоплъри щӏогуфӏыкӏ. Дыгъуасэ къафэу мыбдеж тетахэр, нобэ ныбжькӏэ адэ-анэ хъуахэми, адыгэ къафэм я псэ гъэр ищӏахэр иджыри хоӏэр утыкум, сабиигъуэм. Абы щыхьэт тохъуэ ди махуэщӏыр зэӏусхыну адыгэ къафэри. Дыгъуасэрей махуэм къыхэувыкӏыу нобэрей утыкум къиувэжахэм куэди гукъэкӏыжу яӏэщ. Адыгэ къафэм куэд къызита зыгъапщту щытым. Ди культурэр зэрытӏэта, зэрыдгъэзэхуа, сэ сыхурэ. Ди зэманым щыгъуэ ар нэхъ къекӏуэкӏт иджыту щыӏэм нэхъ. Ар сэ школым сыщӏыхьэри, 78-й годым школым сыщӏыхьэри, занщӏэу музыкальнэ школым сыкӏуауэ щыта. Абым Кумуков Магомед Исмаилович жо. Нтӏэ. Тхьэмышкӏэжьыр щыӏэжкъым. Перву лъэбакъуэ сэзгъэчар ара. Хьэрис группэ иӏыгът. Мобым дэ диӏыгъыу арат зэрыщытри. Ашэмэзми сахэтт, Адихуми саригъусэу сыкъафэт. Узэрыцӏыкӏуу ара? Сызэрыцӏыкӏуу, да. Ара, сытми, илъэсийкӏэ Ашэмэзым сыхэта, апхуэдэу. Адихуми сахэтащ. Адихум солисту уахэта? Цӏыкӏуу къагъафэу щытауэ арауэ пӏэрэт, адэ? Ара, атӏэ, цӏыкӏуу. Псом хуэмыдэу адыгэ къафэм адыгэм и псэукӏэ тынш дыдэу къегъэлъагъуэ. Цӏыхур зэрыщытын хуейр, и хьэл зэрыщытын хуейр, зэтету зэрыщытын хуейхэр. Ахэр псори къыпхуигъэна къыщӏэкӏын къафэм и дунейм. Ауэдэу жыпӏэ хъуну пӏэрэ? Абы псом япэ укъэзылъхуа уи анэ уи адэра. Ахэм къыпхалъхьара нэхъапэр. Культурэм и зы ӏыхьэ, мис мыр щапхъэ бгъэлъагъуэ хъуну жоу нобэ урагъэлъэгъуа, псалъэм папщӏэ, уи утыку итыкӏэр зылъэгъуам ар сыту и насып жызымыӏа зыри щӏэкӏыжакъым зауэ. Ауэду къафэ. Ауэду къафэ, жари. Сэ двухтысячный год лъандэрэ сыкъэфэж. Вообще фащэ щыстӏагъэу сценэ сытехьакъым. Илъэс пщыкӏух хъуауэ умыщӏа пщӏа нобэ? Сщӏа, да. Ар зипкъ къикӏар Зураб. Зураб мыра Ашэмэзым зэи сольный концерт иӏакъым. Зэи сольный концерт жоуэ зыщӏыпӏи итакъым. Зураб апхуэдэу щыжиӏэм щыгъуэ сызэрыбдэӏэпыкъуфкӏэ сыбдэӏэпыкъунущ жысӏэри апхуэдэу хъуа. Ты приезжай и добрым гостем будь. Сыту фӏыщэт утыкум имыхуэу сабийр иту щытамэ жызыӏахэм я жэуапщ унафэщӏым нобэ и псалъэри. Нобэ пэжщ мащӏэ цӏыху диӏэр. Сабийхэмкӏи псоми тэрэзу къагурыӏуэкъым я лъэпкъ къафэр япэ щӏыкӏэ я бзэм хуэдэу я лъэпкъ къафэр зэрызрагъэцӏыхун хуейр. Абы щхьэ тӏэкӏу гугъу дохь. Аткӏэ къызгурыӏуэу сабий къытхуэкӏуахэр, пу машаллахь, прямэ здэбгъэлъагъум къаубыд жыхуэпӏэу машаллахьу мэлажьэхэр. Школхэри къыддоӏэпыкъу, зэс хуэди нэхъыщхьэхэри къыддоӏэпыкъу. Нобэ псоми къызэрызгурыӏуэмкӏэ къагурыӏуэн щӏадза хуэдэу щытщ. Адыгэ лъэпкъыр къызэрыӏэтын хуейм, адыгэ къафэхэр и местым зэрыгъэувыжын хуейхэр. Дэ ди къафэр дэ дымыщӏмэ, дэ ди къафэр дэ щыдмыгъэлъагъуэмэ, ди гъунэгъухэм ящӏын щӏадзэну а къафэхэр. Абы щхьэ нобэ сыхуейт сэ дажи Хьэбэз къуэдейкъым, Хьэгъундыкъуей къуэдейкъым. Адрей къуажэхэми къафэм елэжьынуху, адрей къуажэхэми ансамблхэм елэжьу яӏэну. Нэхъ тегъэчынауэ. Нэхъ тегъэчынауэ ирилэжьэнухэ сыхуейт. Къыхузоджэ жыхуэпӏэ. Дэ. Си мызакъуэу. Си мызакъуэу, дэ. Мы ансамблым и пэ махуэм къыщыщӏэдзауэ зи пшыналъэ зэхахыу есар Мысрокъуэ Аринэщ. Абы и щхьэгъусэ Щэнбий езыри къафэм щыхэту щыщыта лъандэрэ концертхэм пшынауэхэр я гъусэурэ къекӏуэкӏащ. Нобэ теплъэгъуэхэм мащӏэу зихъуэжами. Япэ дыдэ мы ӏуэхугъуэр къезыхьэжьар Хьэрисщ. Тобылхэ яй Рашид и къуэщ. Хьэрисрэ сэрэ япэ дыдэ лэжьэн здэтщӏэддзар Дом пионеров жэуэ диӏа кружок екӏуэкӏыу. Абдей сэ иджыри школым седжэт. Езыр лэжьэн щӏидза къудейуэ къэкӏуауэ кружок иратауэ лажьэти, школым сыкъикӏыурэ сыкӏуэурэ дызэдэлэжьа. Абдей сабий гуп игъэсащ. Иужькӏэ Хьэбэз музыкальнэ школым отделение зэӏуахыну щыхъум Хьэриси абыкӏэ ирагъэблагъэри абдей лэжьэн щӏидзащ. Сэри иужькӏэ еджэн къэзух сыкъэкӏуэжри, Султан Теувежевич мыращ хореографическэ отделение зэӏутхащи, концертмейстер сыхуей жиӏэри, абдей 1171 гъэм лэжьэн щӏэздзащ. Езы Хьэрис илъэсищ япэ иту щӏидзэри, и нобэ къыздэсым вот Хьэрис тӏысыжын Зэфӏигъэува ансамблыр кърикӏуэрэ кърикӏуэрэ дызэдэлэжьа, дыӏыгъащ, нобэ къыздэсым гъуэгу дытетащ. Абы мы цӏэ нобэ пшыхьыр зыхуэгъэфэщар 1172 гъэм къыхуагъэфэща фащэщ. Зи гугъуехьри зи къарури Хьэрисщ. Ансамбль народный Ашэмэз жэуэ фӏэзыщари езыра, народнэри къилэжьри мес нобэ къыздэсым ансамблыр и цӏэу къогъуэгурыкӏуэ. Выпуск куэд иӏащ, почти илъэс къэс гуп щӏигъэкӏыурэ, тӏощӏитӏым хуэдиз гуп щӏигъэкӏыурэ, лэжьэхукӏэрэ ахуэдиз сабий бжыгъэ иӏа. Абы область япэм зэрыщытри, областым япэ дыдэу детский ансамбль жэуэ яӏар дэращ. Крайми, почти крайм мероприятие ирагъэкӏуэкӏыху крайм драджэу, концертхэм дыхэту, ахуэдэу щыта. Куэдрэ фестиваль дыкӏуа, конкурс дыкӏуа, япэ увыпӏэр дымыӏыгъыу зэи дыкъэкӏуэжакъым. Мысрокъуэ Аринэ зи гугъу ищӏа зэманым къыщыщӏэдзауэ увыӏэгъуэ имыӏэу лэжьа балетмейстер емызэшыж Тобыл Хьэрис бгъэдэлъ фӏыщӏэшхуэм и хьэтыркӏэ езыри утыкум ирашэри псалъэ дахэ къыжраӏащ. Жэщи махуэми къытхэтщ Хьэрис. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Куэд дыдэ бжесӏэну си гур зэфӏон, ауэ берычэт бесын. Я тоже добавлю от себя. И с гордостью могу заявить, что я тоже являюсь в свои 51 лет учеником Хариса Рашидовича. В далеком 76 году он, под его руководством мы начинали хореографию в старом здании Дома пионера, районного Дома пионера. И заразившись тогда культурой, мы пронесли все это через всю жизнь. Сэ нобэ жысӏэн ара, мес нобэ къэфа Тхьэм игъэпсэу тщӏа къомыр щӏа ягъэкӏуэдакъым. Зурабра ар молодец, Тхьэм игъэпсэу. Сэ нобэ сызыдэлэжьар педколлективыр зэи сщыгъупщэнэкъым икӏи сщыгъупщэкъым. Сщыгъупщэнэкъым педколлектив первой школэ ейр, педагогхэр, Тхьэм фигъэпсэу, фыкъыдэӏэпыкъуа. Лицей педколлективыр Тхьэм фигъэпсэу. Вторая школа, ну иджы вторая школа зэхуэщӏыжа, ауэ абы ипэкӏэ вторая школа лэжьэти, ахэри къыдэӏэпыкъуа педколлективыр. Хьэбэз къуажэ сыфхуэрэзы. Лъэпкъ къэс и къафи и дуней тетыкӏи фӏэдэхэжщ, ауэ щӏы хъурейм къафэу къыщекӏуэкӏым къахэлыдыкӏщ адыгэ къафэр. Абы и щыхьэткъэ мис мыр. Мы къафэм нэри псэри ехьэху, апхуэдэу нэр пӏэпихыу къэфэ щӏалэщ, сыкъ жоуэ гъэжауэ япэ ит Уэрзыл Раулрэ къафэхэшу ипэ махуэ лъандэрэ щыт Мэремыкъуэ Ланэрэ. Сыт иджыри зомыгъэщӏар, зомыгъэщӏэфауэ хэлъ адыгэ къафэм? Къэфэкӏэ хъуа пщӏэрэ псори? Хьэуэ. Ухуеджэну? Дэнэ дэ еджакӏуэ уздэкӏуэнур? Краснодар. Хореографие. Мы уи ныбжьэгъухэм иджыри яхэт уэ уи гъусэу нэкӏуэн? Ара? Зэрыгупу фыкӏуэну? Хьэуэ. Да? Дапщэ фыкӏуэну? Тӏу. Тӏу, тӏу къудей. Мыдрейхэр хуеджэну хуейкъэ къафэм? Сцӏыхукъым, жаӏэкъым. Жаӏэкъэ. Илъэсибл хъуауэ схэт. Илъэсибл ара. Зэрысцӏыхужри усолисткэщ уэрикӏи. Ланэ, аракъэ? Илъэсибл мэхъури укъемыхауэ утыку фитхэ. Алыхьым и шыкуркӏэ фыкъофэ дахэ дыдэу. Уи къафэри ягу ирохьыпэ, плъагъурэ, дахэ дыдэу къофэри. Сытым сыт къыхэпхауэ къэплъытэрэ? Сыт къыпхищӏыкӏа къафэм? Хъыджэбзыр щабэу зекӏуэу, ӏэфӏу псалъэу, и напӏэр ехьэхауэ мис апхуэдэхэм къафэм урегъасэ. Фи дейхэм къыпхуагъэдахэрэ, къыпхуадэну ухуеджэу? Ара, сыту фӏыт, сыту фӏыт. Итӏанэ сыт ухъуну ухуей ар къэбухмэ? Зура апхуэдэу хореографу ухуей? Бдэн, тебгъасэу цӏыкӏухэр адыгэ къафэм, ара? Зураб, пэжыр жыпӏэнумэ, мыпхуэдэу ущысу зэи цӏыхум уалъэгъуакъым, упӏащӏэу къэбжыхьу сценэ щӏыбагъым цӏыкӏухэр концертым хуэбгъэхьэзыру, репетицэм дей езым я кум ӏуэхум ухэзэрыхьауэ ухэту сыт щыгъуи ара зэрыщытри. Мо мы иджысту мы дакъикъэ щыму къытхуихуам дей сыт къысхужыпӏэн сабийхэм яхьэлӏауэ, дауэ уадэлажьэрэ, дауэ дебгъэхьэхрэ, иджыри нэхъыбэу щытамэ нэхъыфӏтэӏэ, парэхэр нэхъыбэу щытамэ аратэкъэ жызыӏаи яхэтщ концертым деи. Тэ нобэ щӏалэгъуалэм ди адыгэ культурэ яхэтлъхьэн хуей. Культурэр щымыӏэжмэ, адыги щыӏэжкъым, жаӏэ. Первой ара къызэрежьэри, мис Хьэрис Рашидович дэ дызэригъэсам хуэдэу, дэ дыкъызэриӏэтам хуэдэу, адэкӏэ ди щӏалэгъуалэ къэтӏэтыну ди мурадщ. Утыку уихьэфын хуей, утыку уихьа къудейракъым, утыку хэти ихьэфыну, ауэ а утыкум ипщӏыхьыныр пцӏыхун хуей. Например, абы и ӏуэхукӏэ Адыгей Къэбэрдейр прямэ лъэщу иролажьэхэ. Дэнэ сыт ущымыӏэ, мис хуэдэ фестиваль сабийхэр сэ си гъусэу сымыкӏуами, сэ именно Ашэмэз сабийхэм даже сыкъамыгъэпцӏэну, даже сыкъытемыукӏытыхьыну, гуп дыхыхьэмэ, зэращӏын хуейр уже яцӏыхуу зэращӏын хуейм хуэдэу дохьэ. Хореограф щӏалэм и мурадхэр къызэрыдэхъум и щыхьэтщ ныбжьыщӏэхэм иджы щыщӏэдзауэ утыку итыкӏэрэ къафэ нэхъ гугъухэм я зэблэхыкӏэм фӏы дыдэу хащӏыкӏыу зэригъэсар. Хьэрис щӏигъэкӏахэу нобэ къыздэсым, мис дэ ди районым дей, ди къуажэм дей куэд абы щӏигъэкӏауэ, абы игъэсауэ мэлажьэхэр. Япэ выпускым хэту мис Унэжь Ася ноби къыддолажьэ, ноби мэлажьэ, езы Хьэрис Рашидовичи и гъусэу класс зырыз яӏэу лэжьахэщ. Адэкӏэ Куэший Маринэ Ритмы планеты жэуэ ансамбль иӏыгъащ а бзылъхугъэ цӏыкӏуми. Ари Хьэрис иригъэджакӏуэу щытащ. Адэкӏэ мис нобэ ансамбль зыӏыгъ Зураб Уэзрокъуэхэ. Ари Хьэрис и ученикщ. Адэкӏэ Торшыхэ Амир хореографу Краснодарскэ университетыр къиухри къэкӏуэжауэ мис ди Хьэбэз школ мэлажьэ музыкальнэм. Ну, псори а и лъэужь ямыхуами. Плӏыри балетмейстерщ а зи цӏэ жыпӏар. Хореографхэщ псори. Зуля Китовэ, ари Хьэрис и ученицэщ, ари ди школым мэлажьэ. Ари хореографщ. Адрейхэр, ну, куэд нэмыщӏ щӏыпӏи, городхэм нэмыщӏ щӏыпӏи мэлажьэхэ, мес Адыгейм щолажьэ Кӏэмрыкуей щӏалэ цӏыкӏу. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэ щыхъукӏэ блэкӏам ириплъэж хабзэщи, апхуэдэу къэпсэлъахэм яхэтащ хореограф цӏэрыӏуэ Хугаев Эдуард, щӏэнхабзэм игъащӏэ лъандэрэ ирилажьэ Къардэн Заремэ сымэ. Заремэ игу къигъэкӏыжащ илъэс 20 ипэкӏэ ансамблым япэ лъэбакъуэхэр щызычахэмрэ абы унафэщӏу иӏа Тобыл Хьэрисрэ я лэжьэкӏэу щытар. Апхуэдэ къабзэу фӏыщӏэ яхуищӏащ хабзэу Хьэбэз къыщекӏуэкӏыу щытахэм нобэ пызыщэхэм. Ансамблым гуэх имыӏэу епхауэ нобэ дэлажьэ Уэзрокъуэ Зурабрэ Шэрджэс Расьятрэ, районым и культурэ къудамэм администрацэм и лъэныкъуэмкӏэ къикӏыу абы телажьэ Зэгъэщтокъуэ Изабеллэ сымэ. Концертыр гуфӏэгъуэ сэламрэ гуфӏэгъуэ къафэрэкӏэ иухащ, махуэ псом утыкум итащ республикэм и уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэхэри.